Banyak gereja nggak suka ngundang saya karena saya bicara duit sekeras ini. Bahkan ada gereja bilang jangan ngundang Pak Daniel, nanti nggak ada perpuluhan katanya. Saya bersyukur dapat julukan itu. Biar, karena Tuhan Yesus sayang kita kok. Siapa yang lebih susah masuk surga dan lebih gampang masuk neraka? Kata Tuhan Yesus, orang kaya. Maka itu jangan pengen kaya, susah masuk surga. Terus gimana? Hidupnya perlu uang. Saudara dengar, ada nggak kapal nggak perlu air? Nah, kapal itu ibaratnya kita. Air itu uang. Ada nggak kapal bodoh, walaupun dia perlu air, terus airnya diizinkan masuk ke dalamnya? Nggak ada kapal bodoh. Maka itu saudara, banyak hidup hamba Tuhan gereja tenggelam karena uang diutamakan.